Kutatap kerina uis si tadingkenndu, mbelang rigatna, tapi mergabas aku. Tupung kupake naktak iluhku. Gejapndu kinlah Bapa pertangisenku. Tedeh ku bandu Bapa, enggo meangkandu. Nanam kam jelaken tempat terakap, kam lawes e kepe maka tergejap. Ukurku Bapa si galang tindihan. I bas pagi-pagi enda, ersura-sura kita baba kekelengenta enda ku lebe-lebe gereja, guna ndalani ndungi peradaten i bas ia nadingken kita lawes ia ku rumah Bapa i Surga. Sope lenga si mulai acara enda, mari dage si puji lebe Tuhan. Mari sipuji Tuhan, rende kita i bas Kitab Ende-enden nomor 335 ayat 1 ras peduaken kari siendeken. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarinca, Tuhanku jadi guruku i bas kerina geluhku, mari ras siendeken. Tuhanku si ngaturkenca, Tuhanku si ngajarinca, Tuhanku jadi gurungku i bas kerina geluhku. Ayat si peduaken. La lit ngasup gegetku, dalani wari-waringku, ku dalanku kap Dibata si perkuah ras erkuasa. Mari sipersada ukur. Ayat 1 ras si peduaken kari siendeken. O Dibata, Kam temanku lalap bas geluhku e. Aku lindu kap pusuhku, sampatindu aku pe. Mari ras siendeken. O Dibata, Kam temanku lalap bas geluhku e. Aku lindu kap pusuhku, sampatindu aku pe. Tetap alu ukurku e, Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. O Dibata, Kam temanku, ban kelengndu e tetap. Layasindu aku kap, tetap alu ukurku e. Kam Dibata temanku, sedekah geluhku e. Lebe kampil nandangi puang ni puang, emkap Sigala Pergempun, emkap Tarigan mergana, ku je ia, angkat ia, si ertanda-tanda e. Ku je sehken, sada kampilna, sada kuhun isapna. Bele lebe belona. Oe. Nah. Oe. Ape kam ngalokenca muda, kidah? Ku je. Oe, ola kam pedassa, maka sempat kari dokumentasi foto. Ya muda, endam kerna kampil kalimbuna benar ras perninin, sada kampilna dua isapna. Kam kari nehken man kakandu emkap kalimbuna bena kam Kembaren mergana. Ya, surut ka kita. Enggo, ya. Ya. Angkat ka tole man kalimbu si erkimbang. E pe Karo mergana. Kami apai si ertanda-tanda je, ku je ngesehken kami bage saja. Sabna bekasndu arih si ertanda-tanda e. Oe. Sada kampilna dua isapna, sendalanen ras ka senina sembiakndu si perdemui kalimbu kami. Kuta bage pe runggun gereja, aturken, sehken man kalimbunta e ras belona. Kataken bujur man Tuhan Dibata. Kataken bujur kita erkiteken banci denga ipejumpakenNa kita i bas inganta pulung enda. Alu lit i bas kesehaten, amin gia perjumpanta enda perjumpan si ngamburken iluh, ncidahken kecedan ateta. Jadi si nihamati kami, kam puang kalimbu kami, kam Tarigan mergana rikut ras biak senina sembiakndu, rikut-rikut kam kalimbu kami, si dua dalanen ciken perninin kam Sembiring mergana Kembaren. Rikut-rikut kam si nihamati kami, kam kalimbu kami si dua sada dalanen bere-bere si erkimbang, kam Karo mergana Surbakti, rikut-rikut ras si pedemui tengah-tengah jabu kami anak berundu Sembiring Deparin. Puang kalimbu kami, kalimbu kami. Ngataken bujur kami kalimbubu puang. Pertenahen si pertenahi senina sembiak kami anak berundu beberendu kempundu ning kami. I bas wari si erbih enggo ia lawes nadingken kita. Tuhu nggejap kami melala kelupan kami i bas erkata ersinget man bandu i bas kemulihen beberendu kempundu, impalndu ning kami, kalimbubu kami puang. Tapi alu keleng atendu idah kami, enggo icidahken enggo pulung kam kerina i bas inganta enda guna ndalanken peradaten senina kami, Depari mergana enda si bere-bere Surbakti kempu Tarigan. Jadi bas kerehenndu sekali nari ngataken bujur kami, janah ngarap kal kami i bas waktu si niaturken anak beru kami kari, pegegehindu kami, pegegehindu kempundu beberendu i bas penadingken senina sembiak kami, terlebih impal kami, si beru Surbakti, ning kami beru Kembaren, man bandu kam kalimbubu kami. E maka bage me kami erbelas erban kata pengalo-ngalo bas kerehenndu, sekali nari ngataken bujur kami bas perkuah atendu man kami. Rikut-ikut man bandu kam biak si nasubiak kami kerina kita sukut. Labo saja ngenca kami Sembiring Depari enda si jadi sukut i bas perjumpanta sendah, melala kam biak si nasubiak kami orang tua kami si ersada kam jenda ncidahken keleng ate man kami biak si nasubiakndu anakndu. Enda pe malem ate kami ngataken bujur kami biak si nasubiak orang tua kami. Enggo banci si radu rasken jenda petunggungken i bas kemulihen seninanta anakndu ning kami man bandu kam orang tua kami. Terlebih man bandu pe kam kerina anak beru kami, anak beru Sembiring Depari, rikut ras anak beru sada dalanen. Ngapit kam anak beru menteri la ketadingen anak beru si ngukuri. Man bandu pe kam kerina anak beru kami, ngataken bujur kami i bas dahin si enggo iabatkenndu guna reh pekena-kena dingen ngatup-ngatupken kami kalimbubundu Sembiring Depari mergana enda. Maka i bas kai si bahanndu, malem kel ate kami ngataken bujur kami i bas hadirna kam, erdahin kam bas dahin si man dahinkenndu. Bage kami ge kata kami man bandu kam anak beru menteri kami ngap la ketadingen anak beru si ngukuri. Jadi bage me bas kami erbelas erban kata pengalo-ngalo enda man banta kita sukut ras kam anak beru, anak beru menteri. Ca kerna turi-turin, kronologi singkat si banci turiken kami kerna akhir-akhir enda kerna kondisi bere-berendu, kempundu, impalndu, seh ku bas wari si erbih ia lawes nandingken kita, enda man bandu kap kami, senina sembuyak kami, tah kam impal kami adi ngasup kam erbelas mari sampatindu kami. Apai kam senina sembuyak kami si banci ercakap man kalimbubuta pebetehken uga kin situasi si nihadapi senina sembuyakta enda bas belakangen wari enda khususna bas kondisina. Mari, japa kin eko enda bas melasken kronologis. Terpulih alaken kalimbubuta, kalimbubuta alaken, ola kami alaken, kalimbubuta alaken kerina. Ya. Bagi sipat pengakun agi kami enda ras senina kami, senina kami enda enggo me enda hampir 4 tahunen lit i bas ngaloken pinakit daging kula. Saja ngenca si mulai rutinitas ikerjaken guna erban penanggulangen keluhen senina kami enda, e me kap 2 tahun setengah, ya. 2 tahun setengah dalanina proses cuci darah. Anjuren medis, tindakan satu-satunya si nianjurken guna ikutken senina kami enda. Maka e me si idalani senina sembuyak kami enda, adi idah kami, e megegeh nge kal ia bas tindak, artina bas cuci darah enda si kupantau, si idah kami, ia lawes ertambar cuci darah e bahkan rusuren sesada. Ngasup ia lawes. Ya, memang labo isalahi kami kerna anak kami ras impal kami memang kondisi bage ka kin bancina bas jabu senina sembuyak kami enda. Cuci darah ia lit dekahna 2 tahun setengah. Anjuren sada minggu dua kali. E maka i bas 2 tahun setengah e, radu ngidah nge kap kami kita kerina kalimbubu puang. Ia memang siakap, ia ada fungsi, lit nge artina paidahna ia ngikuti proses e. Ia seh ya memang banci kataken dalam situasi baik total pe labo. Ya memang kondisina tetap nge enda ia lemah, labo kal ia fit. Tapi paling tidak ia ngasup bertahan. Bahkan memang bas belakangan enda lit penurunan kondisi dah kami. Bagi terakhir jumpa kami bas lako-lakon Kuala Sawit. Reh ia kuidah kondisina memang agak lit berbeda, agak menurun. Maka komunikasi kang kami, kailah maka dipaksakenmu kal ndai kerja-kerja di labo layak denga kokok. Terlebih sesada erkereta, ngasup ia erkereta sesada sangat tupung si. Kuakap sekitar lit setengah bulan si lewat e. Jadi belakangan enda ka pengakun agi kami enda lit gangguan si nigejapkenna, e mekapen, ya, lit diare pe gawah di Karo. Di e me ka artina si terjadi bas nina sembuyak kami enda, e maka inin kondisina ia agak melemah, arih impal kami enda ras senina sembuyak kami ibaba me enda ku rumah sakit. Ibaba me enda iopnameken ku Rumah Sakit Putri Bidadari. Kerna senina kami enda, i je lit ia lebih kurang seminggu, ya. Lit seminggu ia je iopnameken. Enca bas posisi iopnameken e, ya, situasina, ya, ada lit nge pengembangan. Tina ade mencret tah pe diare dah ndu kondisi daging, enggo pe drop nge enda kal efekna. Di itindak alu medis mungkin enggo lit artina tambah penyegaran, tambah gegehna. Ras pe memang bagi pengakun agi kami, enggo ka idenge-dengekenna gelah mulih. Cabut saja kita rumah sakit enda nari, bage me enggo rusur cakap ndarat i bas senina kami enda. Ras pe memang dokter pe enggo izin. Bas mohonen senina sembuyak kami enda, dokter pe enggo izin, e maka icabut me enda i bas rumah sakit nari bas tanggal, bas 2 berngi ma, 2 berngi. Bas 2 berngi cabut me enda rumah sakit nari, mulih ku rumah. I je pe nina pengakun impal kami enda, ya kondisina labo mengkhawatirken. Tina, ya, tetap nge ukur impal kami enda, ndahiken dahinna, ade gule kin gule, mungkin buka kede pe, ya, agi enggo ka kin tahunen bage bias. Jadi, labo lit hal-hal buruk si nibayangken impal kami enda kerna senina kami enda. Enca seh ku bas, kuberngiken, ya. Ya. Kuberngiken lit i je gelisah senina kami enda, la ia banci medem nina impal kami enda. Ya, mungkin gelgel pe perasaan si nigejapken senina kami enda melas kin, panas, yang artina bage me rusur penggejapenna. Karena ya melala ka nge enda pe menurut pengakun dokter ntah pe medis, ya tidak bisa ka, labo ka banci minum berlebihan. Menurut keteranganna, sada Aqua kitik ah ngenca sada wari si si niizinken ia mengkonsumsi air untuk minum. Mungkin adi nge ikut si mempengaruhi maka situasina ngisah lalap. Melas kepna dagingna. Jadi enda me bas wari si ndai gelisah ia. Je, ya, ibahanlah artina gelah ula ka ngisah, so, ibuat ka nge enda AC untuk pendingin segelah ula ka ngisah sakel ate. Ya, tapi, ya, situasina labo kal, menurut keterangan impal kami enda, labo kal ia man arunken guna ngian-ngiani ia bas masa-masa bas berngiah ndai pe. Mungkin ianggap kondisina biasa, ya, ia la ndai gelisah, kurang gelisah, ya mungkin enggo me enda artina ntah madat tunduh me atena, ate bage me kuakap situasi si bas berngi ndai nandangi si nasubeak kami enda. Ya, mungkin seh ku bas jam-jam sadan ku jam 2, ya mungkin idah ka, tatap pantau impal kami enda mungkin lit enggo akapna je hal yang dikhawatirkan, artina mungkin enggo lesek, mungkin la bagi biasa kal idah impal kami enda kondisi senina kami enda. Maka mungkin ini cakapina lanai ngaloi. Je maka enggo timbul kepaniken, maka i lebuh impal kami enda me tetangga-tetangga guna ngenen uga kin kondisi sembuyak kami. Maka menurut keterangan, menurut pemeriksaan, ya bas ia ni cek, jamna enggo lanai lit lawes nadingken kita jam lebih kurang jam 2 erpagi-pagi. Jadi kuakap enda me si banci turiken kami, sipat sieteh kami kerna kronologis si nasubeak kami Bapa Nomi enda i bas ia sakitna ras seh ku bas ia nadingken kita bas wari hari kai, termasuk Selasa denga nge atau enggo Rabu? Rabu, enggo Rabu pagi-pagi ya. Rabu pagi-pagi. Ya, jadi bage me si banci si pebetehken kami kerna kronologis senina kami enda. Jadi senina kami enda lawes nadingken kita, nadingken dua anak si nipupus. Duana anak kami enda diberu. Sada pe langa bo ia njabuken bana. Japa kin anakta ndai? Mari, nakku. Ya, japa man Nomi ndai. Enda me, ada ke sana. Ke sana itu pun kalimbubu kita itu sama. Kujuh aja, kujuh aja lah kan ya. Enda me kerna bere-berendu, kempundu si itadingken senina sembuyak kami. Beberendu e sintua, Nomi. Sanga kuliah, tapi enggo me enda hampir dung me em perjuangan senina sembuyak kami enda. Enca si nguda, Nancy, ia jenjang sekolahna SMA enggo. Di bebege me kalimbubu kami puang. Janah senina sembuyak kami enda lawes alu tutup usia 56 tahun, kelahiran tahun 1970. Erkiteken si e me maka i bas kemulihenna sirang ras kita, enggo arih kami ras anak beru kami seh pe ku bas piga-piga kam kalimbubu kami enggo kita arih, maka peradaten si man pedalanenken bas kemulihen senina kami enda, e maka si ban gelarna tangis-tangis. Sebab nadingken tugun lolo denga nge enda senina kami enda. E maka bage me kalimbubu kami puang si banci ituriken kami man bandu, janah sada sitik nari pengalon kerna tangis-tangis enda enggo kami arih-arih, kalimbubu kami sukut, Sembiring Depari mergana ras biak senina sembuyak, enda ula kal ulihkenndu kempak kami. Sabap bage me enggo isura-suraken kami gelah lit tare-tare iluhndu bas murah megogo ateta bas penadingken senina sembuyak kami. Kuakap bage me cakap enda si banci ipeseh kami, tah lit denga si man tambahen cakap si kubelasken, nterem kep kita ja sukut. Uga ninta lit denga man tambahen cakapta enda. Ya, kuakap sada me cakap kami bas nuriken piga-piga hal bas kami tedis enda. Bas kam lagi kai nari kam dus teng kami. Reh anak berundu kalimbubu kami, arah ia nge enda kami kari erbelas. Perpulungen si erceda ate, perpulungen si kelengi Tuhan, kalimbubu kami Tarigan mergana, i ja i bas wari si nderbih, bebere kami, impal kami, Depari mergana si bebere Surbakti kempu Tarigan, enggo ngeluk ia bas kita nari. Maka enggo ndai ersada arih kami ras anak beru kami Depari mergana, rikut anak beru menteri kami, anak beru Depari. Maka pedalan me kari tari-tari iluh i bas kemulihen bebere impal kami Depari mergana bebere Surbakti kempu Tarigan. Maka kerna meriah ningen otomatis labo lit sada pe ukurta meriah i bas ngaloken tari-tari iluh enda. Tapi bage kin bas kita kalak Karo. E maka enda kami reh anak berundu ngerences dalan. I ja kari i bas cakap selanjutna, enda kari anak beru kami Depari mergana nuriken cakap terdauhen kerna i bas kemulihen bebere kami Depari mergana si bebere Surbakti kempu Tarigan enda. Maka bage-bagem kalimbubu kami, me enggo me meriah ukurndu dingen ersada arihndu kerinana, gelah rentes bas rentes kami dalan enda. Gelah cakap kari anak beru kami Depari mergana. Ya, bujur, man bandu kam kalimbubu kami bas enggo ersemakah kam kempak kalimbubuta puang kami. Ya, idudurken lebe belo limpak si mansenken kempak puangta, raduken ras kampil. Idudurken isapen man bandu kam senina sembuyak kami. Ya, man bandu kam puang kami, si ngalo perkempun tengah-tengah jabu kami Depari mergana. Enda me perjumpanta si terakhir bas tenah si pertenahi si kami man banta, terlebih tenah e seh ka tenah man bandu kam puang kami, Tarigan mergana bas ia lawes nadingken kita. E maka tuhu-tuhu kebenen kal kami anak beru menterindu. Kebenen kam pe kam, puang kami kam Tarigan mergana. E maka i bas orah ateta, ceda ateta, iendesken kami nge enda tare-tare iluh bas kemulihen senina sembuyak kami, guna banci jadi peringet-ingeten si isehken kami man bandu i bas kemulihen senina sembuyak kami. E maka alokenndu kerna tare-tare iluh enda, tah pe tangis-tangis si isehken kami, sabap idahndu lolo kal senina kami enda nadingken tugun. E maka melala nge enda denga si man arak-araken kita, la luput arak-arakenndu, kerna kempundu beberendu si tadingken si nai sembiak kami. Jadi kuakap bage me cakap kami man bandu, terlebih i bas waktuna kari si niaturken anak beru kami, dalanndu erbelas ersemekah, ngeranalah kam kari, berekenndu anah-anah man kami, terlebih apulindu kami, impal kami ras kempundu beberendu. Jadi kuakap bage me cakap enda si banci peseh kami, ma enggo me banci kami surut bas jabundu nari, muser ku jabu kami, kam puang kami. Enggo, ya, bujur. Ya, semeciken. Ya, man bandu impal. Uga nge dage kinipulungenndu, ma enggo kam tampak kerina je bas kami reh ku tengah-tengah jabundu, uga nge dage nindu. Bage me kinipulungenta, ma bage, ya, jadi bujur, sehken lebe isapen, apai kam tegun mami kami ngaloken kampil si ibaba impal kami. Ya, ning kami ngisap-ngisap kam mama impal kami ngan belo mami turangku, erbelas me enda kami i bas tenah si pertenahi beberendu impalndu senina kami Depari mergana. Bas wari si dua mberngi, enggo ia lawes nadingken kita, itadingkenna impal kami, tadingkenna kita, tadingkenna bebere kempundu. E maka i bas penadingken e tuhu morah kal ateta kerina. Tapi uga bahan e enggo padan Dibata si alokenna. E maka i bas kemulihenna bas wari si rebih bas paksa enda me enggo sada arih kami anak berundu guna nehken biak pengalon kempak kam kalimbubu kami, kam si ngalo ciken-ciken Sembiring Kembaren. E maka ning kami, ula kam erpenuleng, aturkenndulah biak pengalon si iaturken kami, isehken kami man bandu. E maka, ma enggo me banci aloken kami impal biak pengalonndu enggo. Ia enda pengalonndu, em tandana impalndu Depari mergana, enggo lanai ras kita i tengah-tengah doni enda, ia enggo lawes nadingken kita. Jadi kuakap bage me cakap enda si isehken kami, ning kami pe tole i bas panggung erbelas kari si niaturken anak beru kami. Erbelas kari kam, berekenndu gegeh man kami terlebih turangndu impal kami, la ketadingen beberendu si tadingken sembuyak kami. Jadi kuakap bage me ning kami erbelas man bandu, ma enggo me banci kami miser ku jabu agindu, enda pe kam enda Sembiring Kembaren. Ya, miser kami ma bage, ya, kari saja salam si raduken. Iko ndai, bereken isapen man impal te. Bereken man mami, bereken man, ya. Ya, e ning kami, ngisap-ngisap kami impal mama man belo kam tegun mami turangku. Enda enggo radu ras sisaksiken uga kin perpadanen impalndu beberendu mama i bas kegeluhenna ersada ras kita nggeluh. E maka enggo ia ngelok i bas wari si dua berngi. Enggo itadingkenna kita. I bas penadingkenna tuhu memang ceda ateta kerina, megogo kal ateta, e maka i bas kecedan ateta e, i bas peradaten kita kalak Karo endesken kami me enda biak pengalonndu e maka pen kerna tangis-tangis. Sebab engkai maka tangis-tangis isehken kami bagi penuriken kami, beberendu, kempundu, dua itadingken senina sembuyak kami enda, enda sada pe langa bo ia njabuken bana. E maka enda me maka tangis-tangis iban kami penggelaren kerna biak pengalon kemulihen beberendu, impalndu ning kami. E maka enggo banci sisehken kam, ya, mudah enda kam orang tua mama kami, kam denga je hadir, enda me tanda-tandana beberendu. Enggo lanai ras kita ia, enggo itadingkenna kita. Enda me tare-tare iluh sisehken kami man bandu kam kalimbubu kami. Janah tole bas waktu panggung erbelas e kari, mindo kal kami erbelas kam man kami, pegegehindu kami anak berundu, bere-berendu, anakndu, terlebih kempundu, i bas penadingken senina sumbeak kami. Jadi kuakap bage me cakap enda si banci endesken kami man bandu, ma enggo me banci kami surut bas jabundu nari, surut ku jabu kami, mudah. Enggo, ya. Bereken man turangku, isap beken man impalta. Ya, japa kam, beru Karo ndai mari arakken senina sembiakndu e. Ola, si mejilena kal kam beru Surbakti mari sada kam kerina jenda. Ya, Gi. Adi ngasup nge kam bas ngadap ku jabu kalimbubuta enda, bandu sitik cakapndu, labo dalih cidahken morah ate e man kalimbubuta. Ia alu ngamburken iluh pe. Ia malum nge kalimbubuta, cuba erbelas kam. Ia. I bage-bagem impal. Labo ate kami la erbelas impal kami enda. Kuakap tehndu nge uga bas pusuhna. Kote kal ia i bas penadingken senina kami. Ndekah kal adep-adepna senina kami e. Segelah banci gedang kersadan kami ras atena. Tapi la kepe kita si erkuasa bas manusia. Maka bage me impal enggo itadingkenna kita alu tenah si la erpudun si petenahina man banta kerina, man bandu kam kalimbubu kami. Maka enda me kami reh ngarakken impal kami enda ngadap ku tengah-tengah jabundu. Nehken biak pengalon si man alonkenndu, tandana senina kami, Bapa Nomi enggo lawes nadingken kita. Maka ning kami, alokenndulah biak pengalonndu enda. Amin ge labo enda si isura-suraken kita, tapi enda enggo jadi bas kita. E maka arapen kami enda kami banci jadi kemalemen ate ku pudi wari enda, si nibentasi impal kami enda turangndu, anakndu ning kami man bandu kam mama kami. Bage biak endesken kami me enda biak pengalonndu. Enda me kerna tangis-tangis. Tangis kal kita kerina bas kemulihen impalndu beberendu. E maka bagi ning kami ndai, i bas enggo seh pengalon e man bandu, ula kal nari bandu cakap gelah mulih pengalon e. Pengalon e tadinglah bas kam jadi inget-ingetenta kerina. Terlebih bas panggung si niaturken anak beru kami, kami keadanndu erbelas, enda pe mindo kal kami erbelas kam. Berekenndu pengarahen man impal kami, man kami. Terlebih berekenndu gegeh nandangi anak kami si tadingken si sumbeyak kami enda. Sabap berendu e nguda denga. Labo kal angkana kal kai harus ibahanna bas penadingken si sumbeyak kami. Dikok bage me ning kami erbelas. Labo ate kami la gedang ngerana ras kam, tapi bage me ngenca ngasup kami erbelas man bandu. Jadi kok kap enggo banci kami miser bas jabundu nari kalimbubu. Kuange daging hidup enggo. Ya, bujur. Ya, enggo banci. Ya, sehken isapenna. Sehken belo pejujuri kempak turangku. Raduken ras kampil. Ya, ning kami man bandu kam, kalimbubu kami kam si erkimbang riku-riku ras si pedemui kami. Ngisap-ngisap kam tugun impal kami, man belo kam tugun mami turangku. Ya, bas ngerana enda gua kagi, bas kalimbubu si erkimbang talak, lit tendu bandu cakapndu. Ya, ikuakap bage me, enggo me ndai kami erpindah kempak turangndu impal. La lit gegehku, la lit kueteh kai si man belasenken kempak kalimbubu e, bage me kuakap nina pusuhna erbelas man kami impalna. Maka kami me ndai erbelas. Bagem, impal, i bas penadingken senina sumbeyak kami, enggo ia ertenah alu tenah si la erpudun kempak kita kerina. Mungkin sengget kal kita, labo kal kita ngarap bage jadi, tapi enda me si enggo idahi, enggo ipadanken senina sumbeyak kami, Depari mergana. Enggo ia lawes ngelok nadingken kita, tadingkenna kita kalimbubu. E maka i bas penadingkenna, reh me guna ngendesken biak pengalonndu bas peradaten kita kalak Karo. Pengalon e iban kami penggelarenna e mekapen tangis-tangis. Sebab lolo kal denga tugun si tadingken senina kami impalndu Depari mergana. Dua bere-berendu itadingken senina kami. E me maka iendesken kami tare-tare iluh enda tah pe tangis-tangis enda. Tah murah tangis kal kam pagi kalimbubu impal. Ena me uis guna nareken iluhndu mampruk gelah ula seh mampruk ku taneh. Bage me nina kuan-kuan kalak Karo bas peradaten si man endesken kami pas paksa enda. Ka ma enggo me banci endesken kami kerna biak pengalonndu enda, kam kalimbubu kami si erkimbang. Ya, endesken biak pengalon kempak kalimbubuta. Ia bujur, bas enggo alokenndu biak pengalonndu. Ning kami pe, i bas waktu si niaturken anak beru kami kari dalan kam erbelas, erbelaslah kam kari man kami. Erbelaslah kam kari man impal kami. Ngapuli ia. Erbelas pe kam kari man beberendu, anak si tadingken senina sumbeyak kami, sebab getem kal pusuhna i bas itadingken orang tua, Jadi bage me ning kami, bas kami ersemekah man bandu kam kalimbubu kami. Mang me banci kami misar surut ku jabu kami. Enggo, ia, salami kalimbubu kerina. Bujur, enggo me kam je kerina, kam anak beru kami, ngapit anak beru menteri. Ya, erduri sap lebe kam senina kami. Ta, tadingken lebe. Dudur belo kam impal kami. Ku Sada nari japa kita sukut ndai, bereken isapen sada nari ku anak beru menterita. Ya. Ya, Andra. Ku anak beru menterita dudurken isapen. Enang. Ya, enggo seh isapen bas kam anak beru kami, anak beru menteri. Kampil pe enggo alokenndu, kampil e, ele japa kin kam tugun anak kami, tah bebere kami, si anak beru menteri, nunggu bibi kami jenda kampil enda sada kampil ban kami, ola sangkut ukurndu kam anak beru menteri kami kerna kampil. Jadi ning kami, adi enggo seh isapen ras kampil man bandu, ate kami ngadap nehken biak pengalonndu kerna kai si enggo nilakoken impalndu senina kami Depari mergana. Ia enggo nehken perpadanen man Dibata. Enggo ia lawes nadingken kita, e maka i bas penadingkenna isehken kami ate kami biak pengalonndu e me kapen kerna tangis-tangis. Sebab morah tangis kal kita i bas penadingken diri kami Depari mergana. E maka ning kami bas tangisna pe kam anak beru kami, kerna impalndu enggo lawes nadingken kita mamandu, endesken kami me ate kami biak pengalonndu e me kapen kerna tangis-tangis. E maka ning kami, ersada arihlah kam kerina guna ngaloken biak pengalonndu. E bage me ning kami kalimbubundu. E maka endesken biak pengalon anak beruta. Ya, ena me pengendesen senina kami bas ia enggo lawes nadingken kita, tadingkenna man bandu si jadi inget-ingeten, janah itadingkenna ka kam biak si man lakonkenndu e me kapen kai si man pekenan tengah-tengah jabu kami, kami kalimbubundu terlebih nandangi permenndu si engken mamandu tah pe impalndu. Kuakap bage me ning kami man bandu kam anak beru kami, bas kami nehken biak pengalonndu. Ersikap ka kita sehken ka kerna biak pengalon kempak anak beru menterita. Man bandu pe kam anak beru menteri kami. Enda me tenah si pepudina kal tenah impalndu senina sembuyak kami puangndu Depari mergana. Enggo ertenah ia alu la erpudun ku kita i bas kemulihenna sirang ras kita. E maka i bas peradaten kita kalak Karo endesken kami kerna ngenda biak pengalonndu kerna anak beru menteri. E maka ula kam ertaktak. Enda biak pengalonndu si endesken kami. Ea. Rikut endesken kempak anak beru menterita. Ya, jadi bujur anak beru menteri kami. I bas enggo sada arihndu guna ngaloken biak pengalonndu. Ikap kami bage me ngenca dalan kami ersinget nandangi kam, pepulung kam anak beru kami, anak beru menteri. Imo me banci kami surut bas jabundu nari. Enggo, ya, kuakap banci surut kita salami, tak semulihen ni sampai ade. Sikataken man Dibata, i bas nangkih-nangkih matawari enda, gia iluh bas mata, ya. Sikataken bujur lebe man Tuhan. Jadi, jenda kami ngerana sitik man turang kami, bage pe man bebere kami. Ya, enda-enda kita pe enggo sieteh. Impal kami enda enggo me enda ndekah sakit. Mungkin 2 tahun setengah. E maka mungkin kam pe enggo merasa, ya, ale rukur enggo me kapndu latih rukur. Adi kami jenda sada kuta kal ras turang kami enda, teh kami kai si terjadi usur bas jabu Sembiring merga enda. E maka adi kami lah nina kami lebe si ngalo perkempun kerina kami enda, kami situhuna secara pribadi, kami si ngalo perkempun merasa kehilangan. I bas keberkaten impal kami Sonteng enda, kehilangan kal kap kami kerna gelar si tertulis bas buku kami, Gamet Tarigan mergana Sonteng Depari me enda gundari si tertulis anak beru menteri kami. Jadi kadang-kadang mungkin mbue la kari sieteh. Enda me tertulis, maka kami pe cukup merasa kehilangan i bas kemulihen impal kami enda ndahi Dibata. Jadi, man bandu Nomi ras Nancy, kurasa kam pun cukup berusaha lako ngkelengi orang tua enda. Mungkin enda enggo kehendak Tuhan, maka enggo bagenda terjadi. Lang adi pikirken kita pe banci sengget. Kerna berngi e kami mbual denga kami je bas kediah telu kalak. Mamak bapak Nomi enda, kami pe enggo curiga, ga maka AC mate-matekenna lalap. Tep, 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 matekenna. Kami darat mbual. Tapi ia lit merasa kesakiten ntah kai la sieteh. Adi nina la mesui, tapi ia ndehereng. E maka i bas berngi ndai, ya, mulih ka kami, biasana pe je kin kami cerita-cerita. Aku pe labo keteh jam 2 nya la lit e, kerna aku setengah 2 mungkin berangkat bas kediah nari, ku lebe ka aku cerita kai bage. Sempat berngi e pe labo keteh, kuidah kok bendera lebe pasar e. E saja ngenca. Jadi kam pe man Mamak Nomi enggo berusaha keras. Uga kam nambarken impal kami enda, teh kami, ya, cukup latih kapndu, bagelah. Ya, dengan gaya merepet kai, tapi labo teh kami, adi keleng-keleng atendu nge man impal kami enda. Sabap teh kami uga kam pe cukup latih, berusaha, anak kuliah, baik ka sada pe SMA, ya, cukup latih kapndulah. Adi kuidah mulih rumah sakit nari, je kam sibuk erdahin, buka kekede. Kerna kami enggo biasa perbapan Tebesi enda kap kami, warung enggo warung kami. Asal ndigan ia warung e tutup, kami enggo payah. Jadi kam pe, Mamak Nomi, ola kitik ukurndu, ertoto kam man Dibata gelah pedas terapul. Kai pe masalahndu, turiken man Tuhan, pindo man baNa gegeh, enca kata pengapul si tuhu-tuhu. Adi e katandu e, lang adi kami pesengkuni, kuakap perbapan Tebesi ras Batang enda tehndu. La pe minum kopi tahan kami mbual ku warung e. Kurasa rumah sakit Batang Serangen, kalak Karo, ande la rumah, dahi aja ku je enggo jumpa ras perbapan e. Je kami mbual-mbual kai pe lit je masalah, selesai. Jadi, enda pe ku pudi wari enda, berusaha kam bandu kesibukenndu, gelah pedas terlupa, kerna urusen sekolah bebere kami e, lit rejekina ban Tuhan, ola kam sangsi. Asal mindo kam man Tuhan, kerina e lanai selesaikenndu alu mehuli. Gelah mindo gegeh man Tuhan, usur kam ertoto, ikuti kegiatan Moria, pedas kam terapul. Jadi jenda apai kita si nambahisa, nya? Erceda ate. I bas paksa enda la ngadi-ngadi sikataken bujur man Tuhan, sebab berekenNa denga gegeh man banta, walau pe iluh i bas mata. I bas kelawesen Bapa Nomi enda, tuhu-tuhu ceda kal ateta kerina. Kami pe sangat kehilangan i bas kelawesen Bapa Nomi enda. Biasana, adina ku jenda kenca aku, labo pernah la kami erbual ras Bapa Nomi enda bas warung. "Sehat kam?" ningku, "Sehat," nina. Maka kami pe sengget, nderbi nin kami bas api. Jadi, setuhuna man bandu kerina anak beru menteri kami. Sembiring Depari ras temanndu sendalanen kerina, ceda pe ateta ula cedasa. Sebab bagi ndai enggo turiken kerna kronologis kelawesen Bapa Nomi enda, labo kurang tambar setuhuna, asa ukur lit, asa gegeh enggo ibahan. Jadi kita hanya banci berusaha, tapi si nentukenca Tuhan. Adi kita erkiniteken, adi memang enggo kin paksana nina Dibata, sada pe kita labo ngasup ngambatisa. E maka gelah lampas kita terapul, sehat-sehat kita kerina tadingkenna, endeskenlah man Tuhan. Ia nge si metehsa kerna kegeluhenta pe bas doni enda kerina. E maka ning kami, tuhu memang kami pe merasaken gua perasaanndu, gua cedana atendu. Tapi erkiteken lit denga Dibata si mereken gegeh man banta, ku Ia kita ernalem, mera-mera lampas kita kerina terapul. Aku lebe terkhusus sengget kel aku i bas erpagi-pagi lebe kurang jam 9. E mekap bere-bere kami ertelepon man bangku. Bagenda me kap tuturinna, Mama. Impalndu enggo kepeken ngolih ku Dibata. E maka ku ja nge enda ipesah kami, uis penading enda, nina. Reh ningku, impalku sapai kin e ningku. Reh nina si Titi Besi, gelarina impal kami enda. Labo bage ia, e makana tadingken uis penading enda i bas ingan rumah senina sembuyak kami, i Cinta Raja ningku, tepatna i bas rumah kaka enda. Tuhu doh kam, ceda, ceda ateta, ceda ate kami, ceda ateta kerina. I bas kelawesen impal kami enda. Je lebe dah kam sope lenga terdauhen aku ngerana kerna i bas kemulihen impal kami enda. Aku setandan kami ras impalku enda Sonteng enda. Adina gelar i bas sekolah marenda lalah aku silap Sangap Urianta nina. Medi. Edi me si jelas kuinget. Perkenalan kami tahun 89 sanga-sanga merantau kami ras. I bas perkenalan kami enda unik. Kalak mejile-mejile perkenalenna, kami la mejile perkenalan kami. Uga maka la mejile perkenalan kami i bas masa sede, impal kami enda pe, ya, akapna mungkin kalak Karo ningen e hebat bage, ya. Aku pe kalak Karo ningen e, ih, gua kal gia ola tokohi kalak bage. Enda me sekilas kerna perkenalan kami. Dame punya dame, oraten si punya oraten, aku tading Batang Serangan, nina. Aku keluargaku ku kerina i bas Bandar Tinggiah ningku. Kugelari mendiang Bapa Dedi. Mulai ia selleng, Ih, kita kade-kade kap e nina. Enda me da kam sekilas kerna memori kami ras Impal enda. Terus ngasa gundari jumpa me kami rusur. Apai ka kap dodo kam? I bas piga-piga tahun enda ia enggo la sehat. Seminggu dua kali cek ku rumah sakit. Seminggu dua kali, telu kali ia ertambar jumpa ras aku sekali. Telu kali ia ku rumah sakit, kuapa pe jumpa aku ras ia sekali lalap ras ia. Uga nge Mpal sonteng ningku. Enggo me ersehatna kam Mpal ningku. La kin banci cida erhaha ningku dua kali seminggu sekali gelah ersehatna kam Mpal ningku. Lo ka banci nak nina. Aku la sangket ateku. Ras kami gelgel ateku, 3 tahun ras kami lalap. Terus ngasa gundari pe jumpa kami. Aku gua ade kekenca ulih rumah sakit nari ya, gua nge Impal kue ateku. Si megogo ateku. Dekahen ka Impal kue na sekalak. Ngasup nge kam Impal ningku. Ngasup nina. Ade turang dulit ka dahinna rumah nina, lo dalih Pal, sabar kam. Sehat me kam ningku. Kepeken wari si rebe enggo kam ertenna Impal. Tadingkenndu kepe kami. Ya, bage me Pal, sonteng. Ola ermenak-menak kami Pal, amin gia kami enggo itadingkenndu. Ola ermorah-morah. Sehat-sehat bere-bere kami, turang kami tadingkenndu Impal. Bage pe man turang kami. Ya, sabar kam turang. Kegeluhen enda kepeken kerina, labo kita si ngaturkenca. Ya, Tuhan si ngaturkenca, kita berencana. E maka sabar kam. Adina kerna pertambar ningen, enggo me kuakap asa maksimalna ibahanndu. Impal kami pe sonteng, enggo me enda ia paling gigih, enggo me enda ia gigih ertambar guna ndatken kesehaten.